Ngiyamthanda uJesu. Awu Jesu. Ngoba wangifela. Awasifela. Hey. Ngiyamthanda. Hayi sithandaze bhuti. Uthi uhlabela toti. Hayi phela bhuti sala singakangena kumoya. Oh, obvious sitagcina singakafiki kwala sesingene singene lonke bese sisabuya. Bese sisabuya. Sisabuya. Ngcono sithandaze bhuti. Hayi, yawa asicimete bhuti, ngiyacimete bhuti sitokhona sisibonge uNkulunkulu. Amen. Hayi phela bhuti ngiyakubona usokwacimete imineho. Kwanizondana. Oh ngeke phela bhuti. Mani ke lo mthandazo wani webumnyama yini kanti? Uthanda ucimetelani kanti ufuna kukhala kumdala ucela ekukhanya ucimetelani uthandaze ucela njani nje kukhanya ebumnyameni bhuti angeke mina ngicimete. Sitawusha nje God bless our food Jesus name umgcoba semshadweni after Hayi phela sekushadiwe. ngiyafana ucimete ngikhonda wena. Huh? Ukholwa wena. Hayi mina ngayishintsha sukela namhla inkolo yami.